Nonu membru PCIC ne'ebé husu osan ba família fujitivu Arnolfo Teves hetan ona suspensaun. No loron 10 PCIC loke prosesu averiguasaun ba oknum refere. Portavós Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál PCIC, Xefe Investigadór Mário Tavares, informa liuhusi konferénsia imprensa, ohin tersa loron 9 iha edifísiu PCIC Colmera Dili, relasiona ho kazu oknum membru PCIC ne'ebé husu osan espalla iha públiku. Hello, sir. Like this. Yes, sir. Before I'm going to Explain to me. Yes, sir. I'm just the guard in there to give very good security to your father. Okay. So they don't ask to me to, but I think if possible, we give some money to them for they can give a guarantee 100% security to your father. Okay. So I'm just, yesterday, you see, I'm speak to Portavós PCIC ne'e hateten, prosesu investigasaun ba oknum membru PCIC refere la'o ona, iha hela prosesu averiguasaun nia laran. Di'ak, hanesan buat ne'ebé mak espalla iha média sosiál, iha mós iha notísia husi Ajénsia Nasionál balun, kontudu ita-boot sira hanesan jornalista hatene hotu. Ha'u atu dehan de'it katak prosesu internu ba iha membru ne'e la'o ona, iha prosesu averiguasaun nia laran la'o. Ne'ebé ami iha prazu tuir dokumentu ne'ebé mak ha'u asesu, iha prazu 10 dias atu konklui prosesu averiguasaun hasoru nia. Portantu, pontu situasaun ne'e, ami halo prosesu averiguasaun, depois prosesu disiplinár, karik iha indísius ba iha kometimento krime ruma ne'ebé mak señór ne'e komete, tenke partisipa Ministériu Públiku. Ha'u atu hatán hanesan ne'e, ema ida-idak iha ninia responsabilidade ba aktu pesoál ne'ebé mak nia halo. Portantu, se aktu ne'e aktu em termos aktu pesoál, nia bá hatán pesoál. Ne'e, ita bele dehan hanesan katak ne'e oknum mak halo sasán. Ita-boot sira haree bele analiza kle'an gravasaun, nia hatete, nia bá, ne'e oknum mak halo. Ne'ebé ita iha prosesu judisiál hein hasoru nia, prosesu disiplinár hein hasoru nia, nia bá hatán ba sasán ne'ebé mak nia halo. Agora daudaun nia hetan suspensaun ba nia servisu para hein prosesu averiguasaun la'o. Prosesu depende ba iha rezultadu averiguasaun. Entaun, ha'u adianta ne'e, katak hanesan funsionáriu públiku, iha normas ne'ebé mak kesi, bainhira ita komete irregularidade ruma, iha sansaun sira ne'ebé previstu hotu iha Estatutu Funsaun Públika, atu hato'o kontra ida ne'ebé mak halo asaun sira ne'ebé mak fora husi buat ne'ebé mak tenke halo. Ha'u atu dehan de'it katak, hanesan portavós ba polísia ne'e, ha'u refere dala ida tan katak nia husu osan em termos pesoál. Se ita-boot sira halo análize didi'ak ba liafuan ne'ebé nia husu, katak nia husu osan pesoál ba nia. Agora, osan simu ou la simu, investigasaun depois la'o mak ita haree. Agora, dala ida tan, ha'u informa ne'e, reforsa katak aktu ne'ebé nia halo ne'e, aktu pesoál ne'ebé mak nia husu. Agora, com certeza absolutamente, katak guarda prizionais sira mós fika insatisfeitu ba halo tiha ne'e. Iha parte seluk, Diretór Fundasaun Mahein Nelson Belo hateten, oknum PCIC ne'ebé husu osan ne'e, Fundasaun Mahein konsidera kazu ne'e importante tebes, no presiza asaun konkreta hodi garante rezolusaun no regra ne'ebé PCIC iha. Husu mós Prokuradór Jerál da Repúblika, nu'udar fiskalizadór ba lala'ok órgaun sira polísia kriminál nian, halo fiskalizasaun, inspesaun, inkéritu no sindikásia ba pesoál PCIC ne'ebé mak deskonfia envolve iha kazu abuzu de podér, estorsaun no korrupsaun pasivu. Husu ba Prokuradór-Jerál da Repúblika atu aselera prosesu investigasaun ligadu ho akuzasaun estorsaun ne'ebé envolve pesoál PCIC, hodi hetan rezultadu lalais tuir lei no regra ne'ebé mak iha. Governu, husu mós ba governu liuliu Ministériu Justisa atu aselera prosesu reforma ne'ebé maka nonu governu konstitusionál programadu tiha ona iha sira-nia programa governu nian. Reportajen Melanie Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.